Kua rewa te rautaki hou a Te Mana Tohu Mātauranga e hāngai pū ana ki ngā iwi Māori, iwi moutere hoki. Ko te whai kia eke ngā tauira ki ngā taumata tiketike o te ao mātauranga. Hoi anō tā tētahi pou o Te Aho Matua, arā, he kaihāpai i ngā kura kaupapa Māori, whakahoungia te pūnaha mātauranga ā-motu, koia kē te rongoā. Kei a Hānia Douglas tēnei pūrongo. Kua roa ngā kura kaupapa Māori e kī ana kāore he mana taurite i te ao mātauranga. Ahakoa ngā nganatanga i roto i ngā tau, i roto i ngā ngahuru tau, ko te tūāpapa o te punaha mātauranga o te wā nō Ingarangi rā anō tonu. He heitara kua whakaaetia e Te Mana Tohu Mātauranga. Nā reira i tahuri ai rātou ki te whakarewa rautaki hei whakapiki i te mana taurite ki ngā tari mātauranga kāwanatanga. Ko ngēnei rautaki, āe, he momo rongoā, he momo tirohanga anō pea ki te āhua o te nohonoho a te ākonga i roto i te mātauranga nei. Ā, nā reira, kua whakaaro anō mātou, me tika pea mātau i te tuatahi, nē, kia hua mai, kia hua mai ngērā ā, te painga ki runga i ngā tātou tamariki mokopuna puta noa i Aotearoa nei. Hei tā tēnei autauā mō ngā kura kaupapa Māori, me whai wāhi te rautaki hou ki te whakahāngai i ngā marautanga ki te ao ake o te tamaiti. I hangaia tō mātou pūnaha i te ao Māori. Kia ahatia, kia eke te tamaiti Māori hei Māori. Haere he tau, haere he rautaki, ko ngā tauira Māori, Pasifika hoki, tonu te papa o ngā tatauranga mātauranga. Ā, e ai ki ētahi, ko te pūnaha kē te raru nui. Ko te aroha nui ki ō tāua whanaunga, kei ngā kura aunoa, kei ngā Māori, kei ngā, ko ngā Māori, ko ngā tamariki Pasifika, ā, kei raro tonu e pūtu ana ki roto i ngā kura aunoa. Hei tā Te Manatohu, e pai ake ai te pūnaha, me tīmata i a rātou tonu. Kua tae te wā kia tiro anō tātou ki te mātauranga Māori kei a tātou. Ā, kua tae hoki te wā kia tiro anō te kāwanatanga ki te te mana o te mātauranga, ngā mōhiotanga ā-iwi, ā, puta noa i Te Moana-nui-ā-Kiwa. E eke panuku ai a tātou tamariki i te ao mātauranga. Hānia Douglas, Te Karere.